Assalamualaikum sanak sadonyo. Kini kito baru di Batu Ami, Batu Basa, Koto Tuo, Tanah Datar, kami Tanah Datar. Ko awak lah tibo di tangah-tangah lokasi untuak maambiak video-video taranak-taranak yang lain, yang apo bah, yang talewat di muko kamera, awak gas langsung. Nah, itu sanak. Nah, ko mungkin ari dek lah siang, awak tibo talambek lo tadi, eh. Ye, ndak dapek sadonyo doh. Ndak sabara yang dapek doh, sanak. Baleh. Ikuti sajo sanak, ah, keseruannya sampai sore gitu. Halo. Assalamualaikum. Mai. Jadi, partemu subuah jam bara tadi tu? Partemu subuah jam sano mungkin 11.30 makan. Kami makan di karan. Nah, ado kajaran Setelah karan tu, sinan mulai pai ka tadi. 11.30 kan lah. Eh, 11.30, 11.30, 11.30. Yo, 11.30. Tempat taruih kateh. Taruih kami kateh. Taruih dulu kateh. Tigo, yo, nyo tigo tigo. Nyo ampek tu, nak ampek tigo, tigo, tigo. Dah, kan tadi tu nyo tigo sajo jalan pai tadi nyo tu. Iyo. Tigo nyo sairiang taruih tu. Nyo cakak dah, dah. Wah, nyo pai kateh ni, tio asalnyo ni di puncak, tio asalnyo di puncak. Jadi, yo lah, habis buruan tu lari putar lah, tio. Ah, lari putar lah. Pas puncak, pas ado, sampai di jambatan tu tadi, kan? Awak, lewat. Habis jalan cor, kan jalan cor, habis jalan tanah, taruih lah situ jalan tanah. Ado sabuik jambatan, kan, mungkin dah. Ndak sampai jambatan. Sampai dah. Ado jambatan tu, babi tu malinteh. Oh, sinan nanti bukan di ruang baliau. Ayo. Jadi, babi di surang wari tu. Surang wari, ah. Kan awak jalan tadi tu, mah. Sinan. Bapai kan siko lah budak baliak tadi tigo kali. Ado kajaran di dakek kami makan tu, mungkin nyo kaja tadi, kin. Kin kaja nyo. Ndak mati yang tu doh? Ndak. Lapeh. Lapeh. Dia kajaran lapeh, lapeh nyo. Kajaran lapeh, lapeh. Kajaran lapeh, lapeh nyo. Eh, ko iyo, ko dapek, bapai kan tadi kan si preman. Yo kan disasal lah, dek preman dah. Pasti. Talek salangkah, ya. Dipacik je si preman. Eh, iyolah, banyak. Tapi tu etong mujua, tanah makan mujua, ko babi jantan ko, ah. Nyo tigo tu sudah, yo, nyo. Dah, urang ni. Hah? Nyo, nyo. Ndak, ndak, ndak ado. Cuman, iyolah, ambo, Surya ajo datang. Oh, Surya ajo datang. Yo, Surya ajo datang, iyo. Panjang, oi. Nampak kok Surya. Yo, awak tiok tanyo ka urang, yo, di puncak, tiok tanyo urang, di puncak katigonyo ajo. Surya ajo mau datang. Ni kalau istilah tu, oh, tu. Ai, tu, tu. Kita kan, ai. Dalam ni, dalam ni. Di bawah telah tadi tu, mah. Yo. Kan batin tu. Tu dah dorong kacau balik kan, nah. Yo. Waktu kacau balik kan, tu pindah lu balik kan, tu dalam. Di bawah pun telah, yo. Mau telah itu, yo. Telah sebut tadi tu. Awak macam yang nungkuak turuik tadi, ado anjiang kawan tadi agak ngarang ciek, eh. Pas nyo bukak anjiang kan, nampak anjiangnyo naiak tu arah ka anjiang awak kan. Dak kecek ka diak. Liek anjiang pecak je. Dak ka kajian, nyo lai dak bapisah, yo urang tu nyo lai batigo yo. Tiok den bapisah, ado kacameh awak nan sikua, nan sikua nan lamari nan kacameh nyo. Sempat bapisah, yo payah cari. Kali dak pisah-pisah nyo, Pak. Dak, payah nyo tigo. Alai di urang ka tampek babi lari tu kan. Ndak nyo. Lepas tu nyo kateh nyo ka puncak. Mungkin ilang pun. Itu tujuan ka akhiran dulu dah. Jadi kalau umpamo ditunjuakan tadi, umpamo tu mungkin muah nyo ka sinan kan. Nyo pas di nan banda nan kaduo, Lin. Kan banda ciek partamo, mak, banda kaduo tu, di sinan. Yo, buah tang bawah. Kiro-kiro 10 minik atau 15 minik paliang lamo nyo ka tadi beda je, je. Yo, kan dia lalu. 15 minik, yo. Yo. Paliang lamo 15 minik. Yolah, tingga jo baun tingga. Tingga jo baun tingga. Tapi dapek kajaran lapehnyo barati tu, Bang, kok lamonyo dek teh. Kajaran lapeh nan di anu tadi tu, kan tiok tampek kami makan tu, sinan lah nampak doh awaknyo ko tadi. Oh. Pas kami sadang makan, kajaran, salanjang tata. Apo namo, regak, apo, lalu masuk. Sudah tu baru nampak bapai ka awak tu. Bapai, tu. Tapi kateh, hanyo tibo lah dateh kan. Dah bara lamo lo baranti dateh liak. Kan sudah tampek kami makan tu, tinggi panakik dateh. Iyo, tinggi. Panakik tinggi tu, di ateh tu kami lah baranti tadi tu. Dah baranti tu, dah nampak nyo lalu liak kan. Tu, tadi kami kateh liak. Ka jambatan tu. Iyo, di bukik jambatan tu kami ka subarang. Lalu lah nyo baliak kateh. Di ma ko lah anu nyo sudah tu, sudah kateh tadi tu, no. Oh, surang tu, kateh pai je kan. Lari nyo kateh kan. Ado tu kateh je nyo liak tu, tu, sudah tu, ado kok ka ma nyo. Iyolah, di jalan abih-abih jalan tu, taruih nyo lah, lah, mano nak sampai jambatan tadi tu kan? Belum sampai di jambatan tu lah. Belum sampai jambatan tu lah. Belum. Lewat, lewat, banyak, di kerkel banyak tu. Yo, jalan batu-batu yo, lo, yo, banyak lah. Lebih jalan core yo kan. Oh, lapeh panakik sandal tumih, di mana? Pancuran, jauah kecil lari urang. Awak ni lah bitu kan. Panakik bengkol tu kan. Aduh, dah, lewat nang bali nasi ketek, ya. Oh, dah, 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 nasi. Ah, sampai panakik panjang dah, dah lah. Oh. Manga. Ai, dari panakik panjang, mana tu, Wak? Apo nak panakik panjang tu? Iyo, lancor tu. Iyo, iyo, lancor panakik panjang. Itu jauah lah. Aduh, lu ya, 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 itu jalan, jalan panjang lah situ lihat tu. Sepuluh jalan, eh. Kadang-kadang, oh. Wah, biar bicar lu deh. Tu sana siapa sih? Karena nyo kadang kan, sembang lah, kurang lebih tadi tu sembang. Tak kecil dia, bunga sikuat lah tu, dah betul ni semua dulu, ya kan, nah, kan, ada ni, ya. Yalah, Cong. Taruih!